Ipeugah hanjeuet khanduri mulod, bid'ah nyoe, bid'ah jéh ipeugah. Padahai watée talab-lab lôn seundiri, awak peugah bid'ah mulod tamong dalam nuraka, adék bapak lôn seundiri teungku, lôn kisah nyata lôn peugah nyan. Bapak lôn hana lé ka meuninggai. Barosa bak 17 buleuen Ramadhan 2 thon nyang ka u likot. Na adék geuh sapoh. Aliran nyang hanjeuet peugét mulod, nyang hanjeuet tajhid manyét, nyang hanjeuet taleukin manyét. Peue ipeugah lé jak keunan iseumiyueb, nyan aduen lôn bék ka taleukin. Nyan aduen lôn bék ka samadiah, bék ka peugét bak nujoh. Lôn seuôt lôn, nyan aduen lôn, aduen droeneuh, tapi nyan yah lôn, neujak lét ma neuh keudeh lôn kheun. Barosa lôn undang watée mulod nyang ka u likot. Lôn yue telepon, telepon sigoe apa, hana lôn peugah nan. Teuma tupat deuk watée neujak keudeh bak lôn bungkah sigoe-goe, kupeutunyok rumoh-rumoh, tunyok ureueng lôn. Hana peue-peue nyan, adék ayah lôn teuma, kutanggong jaweueb keudroe ku. Dan awak rayeuk gobnyan. Awak leumboi lhée tingkat nyan, tingkat bendahara. Kreueh, masa ilai tan tamat lé empat nyan. Nyoe ka beungéh lôn, lôn barokon hantom lôn peugah masalah nyoe. Hana galak lôn. Tapi tingkat uroe nyoe ka dihina dan ulama, teugeubri bala singoh di Allah Taala, roh tanyoe nyang rasakan. Maka wajéb tajaga tanyoe. Lôn kheun, neuwoe kamoe singoh mulod. Geuwoe teungku. Tulông lôn kheun, apa? Pajan neuwoe keudeh? Hana jiôh cit. Cuman saboh kabupaten lagée meulingkeue. Pajan neuwoe keudeh? Eunteuk poh 10. Nyoe uroe nyoe lôn undang droeneuh keunoe khanduri mulod di kamoe, neupajoh bu, peue geuseuôt, jeuet. Geucok pingan teungku hana pat iduek keunet, geuboh teungku meujungkat, patah pingan geupajoh. Patah pingan geupajoh. Awak peugah hanjeuet khanduri mulod, patah pingan geupajoh. Awak rayeuk. Namanya cék-cék kai finnar, finnar, finnar. Ada neraka tanek maji. Nyoe, uroe nyoe. Lôn kheun ilôn, man neupuwoe keudeh jeuet saboh rantang, jeuet ci kaboh ju, saboh rantang geupuwoe keudeh. Tapi nyan bu mulod, bék neuboh eunteuk, pane kuak boh di manok ubé raya. Bak watée nyan, tampillah seorang malaikat Jibril di sampéng. Nuh, salam Allah atasmu, Nuh. Pun pet-pet gata. Gadoh peugah susah dan teraniaya nyoe jih. Nyoe pat dua neuk bijéh bak kayée geujok di Allah Taala, jak pula lam glé jih. Tingat Nabi Allah Nuh keulakée bantu ipoh barô darah-darah, jak pula aneuk bayam nyoe lom. Keupeue aneuk bayam nyoe pat tamuka. Maka bak watée nyan geupula lé Nabi Allah Nuh aneuk bayam nyan teungku keudeh. Bak watée nyan deungon keundak Allah Taala teungku, deungon keundak Allah Taala bak watée nyan, seulama Nabi Allah Nuh lheueh ipoh teuneulheueh, 40 thon Nabi Allah Nuh hana geuteubiet lé beudakwah, geuibadat keudroe geuh inan dalam rumoh saja. Dalam masa 40 thon nyan, Nabi Allah Nuh bak watée nyan, Allah Taala geutakdirkan, karena pengakuan Nabi Allah Nuh, "Ya Allah, neupanco awaknyan mandum, ya Allah. Hai tem ikot beriman kepada Droe, ya Allah, hai tem ikot lôn." Maka bak watée nyan, Nabi Allah Nuh watée geumohon, "Dak teukeudi, ya Allah, hana panco, teukeudi lahé ramé ureuëng lam donya, meutamah jai kafé saja-saja hai tem meuiman." Maka bak watée nyan peurintah Allah, "Nuh, bék gata gundah dan gata susah. Sesungguhnya memang awaknyan hai tem la yu'minu, hai tem meuiman awaknyan, Nuh, tetapi hanya saja nyang na sajan gata nyan nyang meuiman, Nuh, ka jeuet." Maka doa Nabi Allah Nuh bak watée nyan geutueng. Peue geutueng doa bak watée nyan Nabi Allah Nuh? Dikala Nabi Allah Nuh 40 thon na i dalam rumoh, meusidroe ureuëng inong kawen-kawen saja hai tem hamil lé, aneuk miet hana lé meutamah. Kuku Bima, Extra Joss, boh iték ijo, abéh muwéng, tapi hana fungsi sama sekali lé. Nyan bak watée nyan hana lé fungsi teungku. Jak-jak na, iplueng tan, lagée ureuëng wéng kilang, wéng na, ijak. Na nyang ka lheueh geumeukawen saboh bak watée nyan geukarat meukawen saboh teuk, kadang na bak peurumoh saboh teuk. Hana, neugeukalon rumoh jih. Ka meutanyong-tanyong, kiban lé awak tanyoe ban saboh gampông hana lé hamil lagoe nyoe tanyong. Hom, tu ureuëng agam geuwoe rumoh geupeugah bak inong geuh. Ho teuka gata, ku galak teuka keuturonan aneuk teuka rayeuk-rayeuk. Bah kumita ma keudeh saboh teuk laén. Geuseuôt ma nyang ka na nyan, neumita laju ngon neuk theun putôh takue teungoh malam. Tu ureuëng agam bék hai takoh takue, hai meukeusut jih takue yub ateueh putôh takue, neu helom-helom ipupo keudeh. Ya, ya geutat that bak watée nyan ureuëng. Na nyang meukawen teungku bak watée nyan teungku. Na nyang meucre bak watée nyan. Na nyang meucre hana aneuk, hai lé droe meuka, meucre ju keudeh. Karu bèk tanyong, persis lagèe buet baroesa Teungku. Di Aceh Utara bak kamoe nyang ka lheueh, thon nyang ka lheueh, 1200 boh kasus perceraian tak selesai 1 tahun. 1000 boh kasus hana pernah selesai buet hal sepele. Ureueng inong pasah leubeh le daripada ureueng meucre. Peue teuma ka teujadi donya uroe nyoe. Ureueng inong pasah lakoe, 2 buleuen hana geuwoe, peugah hana beulanja. Padahai ideh ka igeureutak geulé rimueng ideh lam glé, Teungku, ka geuék watèe haju-haju, kiban cara geuwoe. Ban geuwoe ureueng inong Teungku, geulab tutôp raga keuneuk pajoh bu, ka surat cre geulét ku, geuyue tutôp raga. Geuglung-glung abée ureueng agam. Na nyang beuôh masalah gara-gara buka pintoe i rumoh teungoh malam teulat, ka geudhôt peue-peue rumoh, nyoe pih na ata jameun dasar. Ata jameun dasar. Tanyoe meudoa bak Allah Taala mi, aduen-aduen lôn mandum-mandum, aneuk-aneuk dara mandum, bèk ikut-ikutan karena dasar membangkang suami ada pada istri Nabi Allah Nuh di kala waktu itu. Bèk bacut hana peue-peue ka meucre lé. Beuôh masalah ka meucre. Ureueng inong beuôh masalah ka lakèe cre. Bèk lakèe-lakèe cre. Sayang. Lôn meucre singoh sayang. Bèk lakèe-lakèe cre. Ka beungèh that ho ka ureueng agam. Beungèh that udép honda jak u keudè keudeh. Pajoh mimi bieng keudeh peugöt droe pabéh péng aju. Singoh watèe gèt tanyong lé ureueng inong, hai péng baroesa ho ka neuba. Pane na watèe beungèh baroesa ka abéh kupajoh mi, martabak, teulur, ha, teupeu-teupeu di sidroe ku. Ikah seulamat teungiek-ngiek ka tanoh inan rumoh. Meunan si ureueng inong atrét saboh langkah, peue lagèe jaroe wie ngon jaroe uneun lôn peugah manoe. Bèk madu bandua, bèk watèe meuapui ureueng agam, tampillah ureueng inong, nyoe pat kèh bang, seulamat teuk. Bèk lagèe nyan. Dalam rumoh tangga hana rumoh tangga hana karu. Bandum rumoh tangga na karu, cuman karu meulevel-level sagai. Na nyang ubit, na nyang rayeuk. Na nyang teuthom, na nyang dalam trang. Nyoe masalah. Bèk tanyoe ureueng inong beuôh, tanyoe ureueng agam, teulai buka pintoe lé peurumoh tawoe malam ka tatrom pintoe-pintoe ka jeuet keu punca karu. Ladôm ulôn peugah, tapi hana ureueng hinoe, mungken ureueng i langèt, i treun keunoe, siat, i tuem, siat pren. Hana, woe teungoh malam, tok-tok pintoe. Taleuem tan, sapeue tan lagèe hantu woe. Buka pintoe! Woi! Prih, teukeujot inong, "Ya Allah, ya Rabbi, peue tsunami tahap keudua ka trok." Buka pintoe! Laju neupreh lé, ureueng inong, ureueng inong dan geurahôb muka, geurupa jih teungoh geumeulumpoe. Ka tu tok-tok pintoe. Geubeudôh ureueng inong Teungku geujak, lampu ka abéh geupeulon, ka geujak keudeh lam kulkas. Teungoh muwot-wot, geuteungoh lam ulèe teuneungut. Ureueng agam geugli, "Hai, pupuk kakong lam kulkas ilèe keunan, göt that paléh kah." "Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, nyoe pat pintoe." Oh, roh, kupike inoe adoe lam kulkas. Geubeudôh ureueng inong geujak keunan. Karab troh keunan bak pintoe, ka pép-pép dulom, kon tayue buka ilèe. Teupeugah, geuteupeugah manyét. Hana fungsi, ban beungoh ka éh, ban beungoh poh 3. Gobnyan nyang gohlom geuéh maka jih ban beungoh. Buka pintoe lé ureueng inong, brah, brah, geubuka, pacok kayèe nyan. Labang bak teungoh ka lôn, geubeudôh geujak lom keudeh, Teungku, ka itreun pacok lom bak thot. Buh, itreun. Geutulak lom. "Hai, ka buka pintoe." "Oi! Bui!" Nah, ka punca phon. Tu ureueng inong dalam. Puas, eh? Nah. Bui na teh ka sering lele kan? Bodoh buka pintoe, troh keudeh Teungku, hana lé peugah-peugah haba ka karu Teungku. Lôb lam keuleumbu ureueng agam, keuleumbu göt geuikat lé ureueng inong. Ban geutamong lé ureueng agam, aki geulagèe geugajoe Teungku. Tikrek-krek lakèe idin tangke keuleumbu, trap tru, trap tru, trap tru, putôh. Pum, geuéh keudeh Teungku. Ban troh keudeh lam keuleumbu geukheun lé ureueng inong. Teunuwoe droeneuh na. Hantu pun peugah, lagèe hantu. Ka abéh putôh keuleumbu. Nikah, nikah. Geubeudôh ureueng agam, hana kusaja hai, meucawi ngon aki. Geubeudôh geuikat lé ureueng agam, bak geutangke katan lé ka ideh meusawa-sawa bak labang nyoe. Hana tangke lé, batat kulat. Hana tangke, neudong droe inan sampoe beungoh, ilôn kuéh, neumat keuleumbu. Ubé gata that, gata lagèe nyan. Peue gata teuma, soe salah, soe salah, soe salah, soe salah. Nyan ka beungèh ureueng inong. Geudong, boh taéh jih keudéh. Ka beungoh, ka geusalah lôn. Keu na ureueng pèng-pèng nyoe jih dumpeue segala macam, boh teulat-teulat lagèe nyoe dumpeue segala macam, thôn gob lom dumpeue segala macam. Nyan lagèe nyoe na, neucre ku keudéh ku bak ma ku. Nyan ureueng inong. Bak yue cre droe ri keudéh. Kheun lé ureueng agam, "Bèk, dong sa nusyuz, bèk lôn cre, lôn ku galak meudoe ka." Galak hai. Masa baru jih nyoe ureueng mantong tapacaran. Siat neukirém SMS keu lôn. Sudah makan lom, sudah minum lom, sudah bobok lom, mandum neulom. Uroe nyoe meuneupakoe tan lé. Nyoe barokon bèk tanyong keudéh meunyoe saboh aneuk tajak bak pesta meucrab-crab dua di keudéh. Baroesa watèe ka na aneuk ka limong, ka neujok pèng ilôn neujak bèk ngon RBT. Alah, hai harimau terkupas limong pluek. Haba hana lagak lé. Jak ureueng agam ka limong mètè ka jiôh ngon ureueng inong, geukarat geujak keudéh ukeue, ureueng inong geumat androk geutarek geulet ureueng agam. Ban troh keudéh geulet teungku, bayeue teuk karab meurumpok teungku geukheun, "Bagah kajak," kheun ureueng agam. "Peue bagah roh, peue na ituléh kaphé-kaphé bugah, han meurumpok sidroe." Geukarat ureueng agam. Troh keunan geukheun lom, nyoe meuteumé surah i keudéh, geukheun lom mé surah bahasa geutanyoe. "Droeneuh kon, kok gura neujak kok tajam-tajam." Han keu gah, ha. Nendek, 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 nendek. Cok tik lam lôn tu. Geujak jukon. Galak sidroe gob lom, meupucak tan keu talu di rumoh. Nyan, ka beungèh. Geukheun lé ureueng inong, gobnyan i keudéh, i keudéh, geudhôt gob malèe, deungoe lé gob hana geuteupeue. Man, i keudéh salah, i meulasah kudot. Nyan, ka beungèh. I rumoh bunoe ka beungèh gèh banyak. Bak lakèe cre ureueng inong aré di keudéh. Iblih ipompa. Ka lakèe cre. Laju. Peue agam nyan hanjeuet meukeubut pih. Hi deungon Fonika. Ka cre, ka cre, ka cre. Na awak laén ni, Pak, cukup lagak. I keureuja bak PT Medco jih. Idéh na minyeuk. Ikah hana lé ka jadi nyan teungon solar ka udép. Cre lôn, cre lôn, keu ureueng agam hana kucre. Cre! Apa ni udah? Cre, cre! Beudôh ureueng agam ka kayue cre, ka kucre. Ka kucre ka. Lhèe kucre. Meutamah lom, dudoe. Ka kucre ka, 3000. Keu mak keu 1000, keu ayah keu 1000. Nyang leubeh 1000 ka dudoe luwa ka bloe kacang-kacang. Ban lheueh geucre lé ureueng agam ureueng inong. Teucre tanyoe gobnyan na tinggai jameun. Udeb tamudeb-mudeb keu peugah pura-pura nyang cre bibi di aneuk ma neugeudeh. Nyan baru meunyeusal. Iblih na itlueng. Ureueng agam beu watèe nyan ka peuleh, keu kucre. Adak meudeh kan saboh mantong jeuet kumoe lam meuta geuliku, nyoe ka payah jok bantai keu meulasah. Ka teupah aneuk muda lom meulasah nyoe. Item peutonan baru nyang ka lheueh kucue na nampak. Ya, bak watèe nyan. Ureueng inong bak watèe nyan teungku ka meunyeusal teungku. Meunyoe awai yue cre. Ureueng agam pih ka meunyeusal. Singoh uroe ka jak mita huköm mandum teungku. Aneuk sayang, watèe idong bak pintoe. Dikala uroe gèt buleuen gèt, ikalon mak ayah, mak ayah hana lé geuwoe u rumoh nyan. Ikheun, "Mak, andai jih lôn na ayah mak lagèe barokon lagèe nyan mak lôn mak bak aneuk jaroe ayah lôn jak watèe uroe raya mak. Ayah mak hana geuwoe lé keunoe, ah." "Hana, ayah ka geumeukawen keudéh, di kilometer 86 keudéh. Jiôh geuh. Ka tông Allah Mahfuz keuneuk ulangèe." Ah, meunan mak. Oh, idong aneuk bak pintoe teungku, di antara ubit keu ubit keudua boh, peue ikheun lé aneuk teungku. Ayah, oh ayah, ibu, oh ibu, janganlah ayah dan ibu menuruti hawa nafsu yang akan membuat kita hancur dan menderita. Oh ayah, oh ibu, janganlah titipkan aku. Aku ikut siapa kalau ayah dan ibu tinggalkan aku? Ayah, oh ayah. udép meurasa aneuk datang. Lakoe beudôh jak bak Teungku Imum, teungoh malam Teungku Imum neubuka pintoe, siat Teungku Imum lôn ka musibah. Pun, ka lôn kucre peurumoh ku, padum kucre, 3.000 alét ma, keupeue that kacre. Hom, Teungku Imum di penjara, mama hana sadar ku Teungku Imum watèe kucre nyan, pungo ku, Teungku Imum ureueng pungo hareuet taneuk teunang mantong. Nyan Teungku Imum harus hati-hati, bak iba susu Carnation lhèe boh, rukok Magnum saboh, bèk neujak puwoe lam ureueng droeneuh. Bèk banggai peugah pungo, neutanyong, pajan masa pungo keuh? Bunoe tok sagai, barô hana pungo, hana ma keuh. Óh lheueh nyan peugah, ka trép ka pungo ku, nyang beutôi pungo, singoh ku training lé kah ku beutôi pungo, singoh kuba bak lapangan. Mita asèe pungo meulimong boh, peuleueh ayue lé gobnyan, geuplueng. Meunyoe han geuplueng, berarti tadi pungo dua geuh, gobnyan iteubiet surat asèe pungo. Ureueng inong meunan di teungku ka susah, i rumoh teungku malam nyan ka poh padub, poh 3 malam, gob teungoh éh, gobnyan teungoh meucre dua geuh. Beudôh ureueng inong geupeugoe aneuk nyang ubé nong saboh nyang SD glah 2, "Bang, abang ka beudôh siat, ka u nenek siat, mama han jeuet éh malam nyoe." "Ayah ho geujak, mak?" "Bèk katanyong ayah." "Tapi ayah mak ka geuba tika-tika keu bantai-bantai, ho geujak?" "Ayah geujak éh u meulasah." "Oh, kupike geujak bak UGD, tampat lé ho keuneuk." Hana geupeugah, ka jak keunoe siat, ka peugah ayah ka geujak, ka geuplueng, ka geuba tika-tika bak nenek. Beudôh aneuk nyan poh 3 malam teungku ibuka pintoe rumoh nek i sampéng, ijak itok-tok pintoe. Di nek pih panyöt pluek cèt geupakèk, gobnyan ka lheueh geupeulon cukup payah bak geucèt. Hana jipakèk listrik, gobnyan yue takot kontak ureueng tuha. Meu-LPG gobnyan teungku han geujeuet pakèk, ya geutakot isambui, mantong geutak-tak bubur geuyueb ngon tuloh watèe geumagun, punggong tinju jôh-jôh ujong miet nyoe. Wah, yo. Maka bak watèe nyan teungku beudôh, itok-tok. "Nek, nenek." Tho tu. Sang tu cucoe ku i Sapri sang dua. I Sapri na ni. Nyan, nyoe inoe hana i Sapri. Brandy nyang tu. Ya, kan? Geubuka pintoe lé nek. "Ah, anggoe aneuk meutuwah cucoe ku, peue na aneuk meutuwah?" "Nek, geuyue jak lé mamak siat u rumoh." "Peue na, soe sakét?" "Ayah nek ka geuplueng, ka geuba tika-tika bantai-bantai." "Alèh ho geujak?" "Lé ku geuh, peue kajak meudagang lom u dayah?" "Peue nyang meudagang u dayah, droeneuh nek mubuet meulasah hantom geujak, ayah pungo nyan." Nyoe ayah jameun meupeugah bèk beungèh ayah jinoe, eunteuk ka mapui aju. Ya, geubeudôh nek geutamong u dalam, geutot panyöt, geubeudôh geucok bajèe aju meunan-meunan rab, ban geusôk bajèe teungku, ban geusôk bajèe teungku kan, ka hana sapai, ban geungieng ka polos keudeh, ban geusôk geulhô bak panyöt, alah rot dalam roh meusu lagoe. Geubeudôh geujak aju keudeh, ban trok keudeh teungku rumoh geutok-tok pintoe geutamong geutanyong, "Pakon neuh, ho ayah?" "Ah, mak hana lé, bèk tanyong mak. Tanyoe geuwoe ayah ikum dawa-dawa teulai geuwoe phon geutom-tom pintoe, óh lheueh nyan beulanjut keupada putôh taloe keuleumbu, óh lheueh nyan kulakèe cre dudoe geucre lôn, padub geucre?" "3.000 mak." "Ah, kamoe bu aju, ikah siuroe teupeu, antit lakoe keu kah saboh Chevrolet hai nyoe." Oh, ma hai kiban cara teuma neubu segala macam. Aju inoe siat ilèe, ayah itan ka geujak éh u meulasah. Ha, peue ka keuh ayah ideh meulasah teungku, ka model peuduek jaroe ateueh ulèe, ideh keupeue kuat cri ban lhèe, adak meudikon saboh. Tinggai dua teuk jeuet keumuwoe nyoe lhèe, sigoe kutakat ka payah, peucina buta. Hana lé cina nyang buta, até-até teungoh teubleut beujeuet. Di peurumoh, i rumoh pih geujak bak mari, geubuka mari, geucok bajèe ka hana peureulèe lé, geucok geupasoe u dalam, geujak bak gorden, geutindak hana mampu peulaku lé, geujak bak dapu, geugeuna ié u, geupeudeh geujeuet ié u. Bandua ka bimbang bak watèe nyan, Iblih ka iplueng, penyesalan selalu datang terlambat. Menyesal selalu datang terlambat, meunyoe troh awai kon penyesalan nan nih pendaftaran. Nyan bak watèe nyan teungku. Di ureueng agam ideh hana mampu pike, sira geuéh meulasah, geubileueng teng-teng meulasah keudroe, baroe kon hantom geujak pih. Oh, meunan, sira geuéh tingan geukheun sira geuéh keudroe. Aneuk muda hana iwoe lom. Jak nonton TV di peurumoh itan aneuk ihan teulak-teulak éh keudroe enteuk. Sira geuéh éh gobnyan ideh geupeuduek jaroe teuh geukheun gobnyan di ureueng agam. Baru sekarang, oh aku merasakan tak punya istri menjadi kesepian, tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku, oh, serta kasih sayang. Barulah satu malam diriku ditinggalkan, aku sudah tak tahan dicekam kesunyian. Ya Allah, ya Tuhan, hindari godaan syaitan. Sedang ku mengasihi, sedang ku menyayangi istriku yang tercinta, kini telah tiada. Ku hanya manusia, tiada berdosa. Dialah Allah yang mampu segala-galanya. Mungkinkah diriku ditakdirkan menjadi duda? Watée nyan ka peusalah Tuhan keu takeudir, padahai gobnyan galak teumaleuek. Peurumoh idéh pi rumoh ka meupeuduek jaroe ateueh dhoe, mak ai hana geuéh ilée. Nek nyan di luwa geupeudeb TV, siaran siang, gobnyan teungoh malam siaran ulang. Teuingat geutakot seutreh dalam manteuk aneuk geuh inoe. Di dalam ipeulon lé lampu, ipeuhu lé, ipeulon lé, ipeuhu lé, lé mak igeugli pu, kai dara u dalam, geugli bak jeuneula keunoe, ipike teungku ék na geuwoe lom, kadang siat teuk peue geuwoe lhée geujri, pane jeuet woe. Lhée jri han jeuet woe. Ujeuen lagée tanyoe teungku, di likot rumoh teungku na bak trieng meugeutho tu dua lagée su burông teungku. Iet on, iet on, iet on. Teuingat, ya Allah, ya Rabbi, gusé hantu jih ka troh burông nyoe. Nyang watée nyan ka meunyeusal. Beudôh éh nyang inong peuduek jaroe bak ulée. Peue treuk kheun watée nyan, "Aku masih seperti yang dulu, menunggumu sampai akhir hidupku." Ka habéh meunyeusai mandum. Maka bak watée nyan beurlakulah sidroe ureuëng geuteumaleuek lhée, huköm wajéb peucina buta beuna limong boh syarat lagée lam kitab geupeugah. Syarat nyang peurtama, beuhabéh iddah ngon lakoe nyang icre nyan. Syarat nyang keudua, beuimeunikah ngon lakoe laén nyang disebut deungon cina buta ataupun Aceh Teubleut. Syarat nyang keulhée meukawen nyan, beujiilot, beujimeutuboh bak éh-éh mantong ukuran lewat helm, bahasa geutanyoe ka jeuet. Hana geusyaratkan beuinzal keuluar mani, ceulup, bah, ka jeuet. Nyan pih peugah huköm, bék deuk kiban geupike kawen jeuet éh-éh tai ka lheueh meunikah. Ka. Oleh nyan syarat nyang keupeuet teungku beuicre lom, meunyo hana icre seulamat teungingi. Sah nyan. Pakon sah? Karena na wali, na saksi. Syarat nyang keulimong, habéh iddah ngon cina buta nyan, kadang sigoe éh sigoe biji geubuet teungku, ka wazak hamil, payah preh lheueh wazak hamil. Ureuëng teumaleuek, payah pike-pike ilée teungku, lheueh geucre geutaleuek lhée teungku, itulah persoalannya, hukum yang akan menjawab. Tabalek bak thon lom, Nabi Allah Nuh bak watée nyan teungku, ka geuwoe u rumoh ka meudarah ulée. Peurumoh ka ipeugah bui bak rakan dan bak kaum mubina kafir dan kafirah, nyang bahwa lakoe jih adalah sidroe ureuëng nyang pungoh. Nabi Allah Nuh 40 thon lôn peugah aju singkat cerita bak watée nyan rayeuk bak kayée nyan. Ban rayeuk bak kayée nyan peurintah Allah. Salam Allah atasmu, wahai Nuh, treun malaikat Jibril. Amanah Allah geuyue jak koh bak kayée jih geuyue peugét betra untuk peuseulamat gata sebagaimana doa gata ka geutueng lé Allah. Bak watée nyan Nabi Allah Nuh geuhôi ureuëng utôh, na utôh peuet droe bak watée nyan ikheun lé utôh, "Lôn siap kupeugét betra, siap kubeulah papan nyan, Nabi Allah Nuh. Nyang na dalam glé nyan siap kuplah bak kayée nyan." Bak kayée nyan ubé raya mi, bijéh dalam syeuruga, panyang 100 kada, lebar ngon panyang sabe, nyoe ka hantom taeu bak kayée lagée nyan. Lagée krông sabe meunan. Di na papeuen lheueh geuplah nyan, 4320 ôn papeuen. 4320 ôn papeuen, lam saboh peundapat peugah 4340 ôn papeuen. Bak papeuen watée geuplah teuteura nama nyang peurtama Nabi Allah Adam alaihissalam. Bak papeuen nyang keudua Nabi Syis. Nabi Syis nyan adalah Aneuk Nabi Allah Adam nyang lahé hana keumbaran, jih sidroe lahé. Nabi Allah Adam lahé bak peurumoh geubeurpasang-pasangan, dua-dua, dua-dua, dua-dua. Nabi Syits saboh sagai lahé hana pasangan. Nabi hana geuangkat meunjadi rasul, hana wajéb tageutahui lé geutanyoe. Maka Nabi Syits, óh lheueh nyan Nabi Nuh meutuléh sampoe 4344 teutuléh nama anbiya-anbiya. Geukoh nyan ikheun lé utôh, "Kamoe siap beukeureuja, wahai Nuh." Geutanyong Nabi Nuh, "Padub upah?" "Hana payah upah kamoe. Kamoe nyoe nyang ban peuet nyoe peureute pasukan duda-duda." Bukan duda hana peurumoh. Teuma, kamoe neubi peurumoh mantong saboh-saboh-saboh. Geukheun Nabi Allah Nuh, ka jeuet balek singoh. Teuingat Nabi Allah Nuh, "Aneuk lôn nyang na saboh sagai, kiban cara kupeukawén keu awak nyan peuet?" Singoh balek lam dua uroe utôh beuh, kubi keusimpulan, tapi ka jeuet, geukheun. Ya, watée geutamong dalam rumoh Nabi Allah Nuh, geukalon lah peuet droe aneuk dara nyang saban wajah. Hana geuturi lé nyang toh aneuk droe geuh. Geutanyong Nabi Allah Nuh, "Wahai kalian-kalian yang berempat ini, siapakah anakku salah satunya?" Itunyok ban peuet, "Kami semua anakmu." Ban peuet hana geuturi lé. Rupa jih geukalon keu sifeuet Nabi Allah Nuh. Nyang sidroe kuat khém deungon gawang-gawang aki kuat teunipah. Oh, nyan duda. Kon aneuk lôn. Nyang sidroe teuk keuleudée. Oh, nyan meusifeuet keuleudée, kon aneuk lôn. Nyang sidroe teuk meunthe-nthe meuiseng-iseng. Oh, nyan mie keunyeh. Berarti nyang bak sagoe jih aneuk lôn. Singoh troh utôh teungku, geupeu-Islam awaknyan peuet, geupeunikah deungon peuet droe aneuk dara nyoe geujok keu utôh. Peugöt bitra, abéh lheueh bitra teungku, kafé troh ilom jak tanyong, "Noh, pat ka neupeulheueh buet nyoe?" "Iglé, pungo kah?" "Kai peugah pungo teuma." "Oh, bèk kheun pungo keu lôn, peurumoh kah kali peugah pengakuan kah pungo." Bak watée nyan teungku, ibeudôh kafé teungku, jak boh najis, kareuna peurbuatan nyang brôk bak watée nyan adalah meunyoe ka beungéh, toh-toh ék sagai tugaih. Gét awak tanyoe baroe nyan teungku kan ureuëng Aceh, kana baroe nyan sigoe, teuh pemilu nyang ka lheueh jih, soe-soe nyang beungéh, jak cok ék saboh teupok, cét pintoe gob, kana? Nya, watée nyan kana? Nya, watée nyan siat, tapi jinoe hana lé. Nya, meunan. Ka. Bak watée nyan teungku, beudôh jak mandum ureuëng keunan teungku. Na sidroe ureuëng teungku, cukup bercita-cita gobnyan geujak boh najis teungku keunan geujak toh ék lam kapai Nabi Nuh kafé nyan. Rupa jih gobnyan lasa geukheun teungku. Capiek, buta, meusapat, komplikasi, terminal, kompi peunyakét pokoknya. Ban geujak keunan teungku bak geumumah hana kong jaroe pèe rhot lam ék teungku keunan. Ban rhot lam ék lam bitra Nabi Allah Nuh teungku, bèk teutanyong gobnyan teungku geurahôb bak muka. Geurahôb, ka trang mata. Geugusok bak aki, ka tari aki. Na kurab, geugusok bak punggong, gadôh kurab-kurab. Geuwoe geupeugah, "Pengumuman! Apotek tanpa resep dokter telah dibuka." "Di mana?" "Lam kapai Nuh, jak trang ék, ubena nyang sakét-sakét jak ju keunan, ubena leutoh ék, cok ék. Meunyoe nyang sakét mah, pajoh dua boh tumpôk. Meunyoe nyang sakét ginjal, kreueh bacut, blender, puwoe u rumoh, jieb, hirup. Kiban hirup, pakai silang. Meunoe cara jieb." Nyan na. Na nyang bak watée nyan teungku sakét dalam, jak bak rantang rata-rata. Na keuluwarga geupeusan, "Hai kajak kacok keu lôn saboh rantang, ilôn pih na awak sakét nampak i rumoh." Puwoe saboh-saboh rantang sapo ka peunoh ék lam bitra Nabi Allah Nuh. Rupanya meunan geupeugöt lé Allah Taala teungku untuk membersihkan bitra Nabi Allah Nuh, meunan geupeugöt jeuet keu ubat ék bak watée nyan. Ya, ubena mandum nyang teulat jak teungku hana lé tinggai keulimeh deuh ék. Jak cok ija andok, lhap. Cok ie cupat jieb lah bah. Puléh. Nyang putéh-putéh ôk, cok ék, labu bak ôk, itam. Nyang hana-hana ôk, teungku, cok boh bak ulée, timoh ôk, lagée puléh peujampoh kreueh. Nyang hana-hana ulée teungku, nyan bék geuduek bak ulée, keu uruek, lôb lam uruek. Hana ulée, keu pane lom udeb. Nyan, bak watée nyan teungku. Watée lheueh nyan teungku, nyang teulat lom jak teungku, ka abéh tampôh lé gob. Igeurah teungku geucok ié. Lagée ureuëng peusuci meucarak meunan. Treun peurintah Allah bak malaikat Jibril, "Noh, bitra ka gleh, ka lheueh meupeusuci, ka icok ék awaknyan ka abéh ijih." Oh, ka gleh ka. Geupeugah, "Ya malaikat, tolong sampaikan kepada Allah Taala nyang bahwa peuet krek kayée teuk nyang han sép." Oh, han sép, ha, keupeue? Tarékan buet nyan sangat peunteng. Bitra, oh, peukrek, ha. Maka na siat peurintah Allah treun meulalui malaikat geukheun, "Nuh, sibak bak kayée rot binéh Krueng Nil lipat nyang paleng rayeuk teuk tinggai, jak lé gata, koh bak kayée nyan, plah peuet sibagai tarékan beurayeuk-rayeuk, pasang. Sebentar lagi azab Allah akan datang, Allah akan menyelamatkan orang-orang yang beriman nyang sajan gata, Nuh." Maka bak watée nyan Teungku, Nabi Allah Nuh peugah, "Peuman, soe tem jak koh bak kayée cukôp jiôh Teungku ngon buet nyan. Meunyoe tajak siuroe simalam peurjalanan, ubé raya bak kayée." Tapi bukan sebuah persoalan. Sidroe aneuk muda nyang paleng raya badan tunjuk jari, tunjuk tangan. "Nuh, saya mampu untuk membawa papan itu, saya belah ke sini." Geutanyong Nabi Allah Nuh, latée geuh nyoe tan ka peurumoh lom, aneuk ka lé upah itong di utôh tu. Geutanyong, "Berapa upahnya?" Geuseuôt, "Hana payah upah, kamoe neubi makanan mantong lôn, Nuh." "Padum makanan?" "Siuroe simalam ilôn makanan ku beulaku badan ku 12.000 boh apam." 12.000 boh apam. Ruhueng keunoe beuteucrôh. 12.000 boh apam. Payah ku kuburan masa lé meulasa. Seumiyueb awak teudeuek apam habéh maté mandum. Nyan kan? Nabi Allah Nuh geutanggong saja karena perintah Allah. Geukheun, "Nuh, apapun yang diminta oleh dia, tanggong, Nuh. Nan batang kayée batée bak saah nyoe tundok keupada gata," geubi di Allah Taala. Peue nyang tameulakée? Peue ma apam, Nuh, nyan, apam online kukirém. Oh, meunan. Oh. Bukan deuh meunyoe meunan. Oke. Soe nan nyang tukang ba bak kayée nyan? Si Ajil. Si Ajil nan geupeugah lam kitab. Si Ajil nyan ubé raya Teungku badan nyan. Ibeudôh ikoh kayée Teungku. Igob siuroe simalam peurjalanan, ijih 5 uroe 5 malam troh bak kayée keunan Teungku, iplah peuet. Geucok pasang lé Nabi Allah Nuh. Bak watée nyan kheueh ikheun, "Nuh, teuh makanan kamoe." Geubeudôh Nabi Allah Nuh Teungku nyang geutanggong 12.000 boh, lhée boh apam ubé binoe geujok, pat pajoh geukheun. Ikhém si Ajil nyan ubé raya, "Hai Nuh, lhée boh jangankan keu droe, meukeu ego hana meurasa." Geukheun Nabi Allah Nuh, "Ucapkanlah bismillah satu kali anda makan satu apam ini." Peue kaitan jih Nuh? Ikheun ju. Geucok, ikheun lé Ajil. "Bismillahirrahmanirrahim." Tuam, Teungku, ipajoh. "Bismillahirrahmanirrahim." Dua boh ipajoh. Op, geureuop. Rupa jih keuleubehan bismillahirrahmanirrahim luar biasa rayeuk. Nyang keujeuet droeneuh mi, watée hana geupuwoe breueh lakoe neuka troh meutithon, bismillah mantong ipajoh. Beh? Bèk meunoe-meunoe. Nyan, bismillah. Sehingga kisah dalam saboh kitab, sidroe ureueng inong sering geubaca-baca bismillahirrahmanirrahim, maka bak saboh uroe geubeudôh geujak seumbahyang adak bahasa geutanyoe, minyeuk ka lheueh geupeutuwöm lam beulangong kôb that jai. Aneuk geutuwoe nyang ubeut teungoh meu'en-meu'en, gobnyan geuseumayang. Teungoh geuseumayang rakaat nyang keudua, creh tu, teuingat geuh pa jigrob sinyak lam beulangong minyeuk. Tapi hana geureuloh seumbahyang, ureueng nyan tiep uroe peue nyang geupeubuet, wa kullu amrin dzi balin. Setiap urusan nyang geumulai, wa khatimatuhu, dan geusudahi, maka gobnyan selalu dengan kalimat bismillah. Dikala bak watée nyan, hana lé lôn cok, bah meunan lôn peusapat tuleueng aneuk lôn, geupike. Lheueh geuseumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Geubuka pintoe, dan bahasa geutanyoe, "Bismillahirrahmanirrahim." Dumpeue nyang geupeubuet gobnyan dengan kalimat bismillah. Watée geukalon aneuk geuh Teungku hideh Teungku, kon tuleueng geucok, peue atra cit, aneuk gobnyan teungoh iduek, igrob-grob, teungoh ipeucét-peucét pisang goreng lam minyeuk dek thok.